Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nej sawv daws. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus uas kuv tseem muaj zoo lub sij hawm tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv Hmoob Dab Neeg Suav Teb channel ntawm no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Thiab nyob li hnub ntawm no ces kuv kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Zoo, uas nyob li Yaj Zoo ntu ntawm no ces kuj yuav yog Yaj Zoo ntu peb kiag lawm thiab. Kuv yuav muab coj los tham nyob li lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws twb nrhiav tsis pom Yaj Leej lawm, thiab Yaj Leej los nws twb ncaim Yaj Zoo mus lawm thiab. Ces nkawd kwv tij yuav los sib ncaim, kuv yuav muab nkawd ob leeg rho tawm nyob txij li zaj ntawm no mus, uas yog kuv yuav muab Yaj Zoo tham kom nws nto paus nto ntsis, kuv ho mam li rov qab los tham Yaj Leej rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm ntawm no, thov coj cov yaum tab nrho nej sawv daws nrog kuv caum mloog Yaj Zoo ntu ntawm no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob li lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws raug tus yawg ntawd muab Yaj Zoo coj los mus nyob rau puag saum lub roob siab siab, uas yog saum lub roob ntawd ces yeej tsis muaj chaw yuav hla tau mus qhov twg kiag li. Tsis paub tias yog li cas tus yawg ntawd nws ho los nyob rau puag saum hauv tsua no, thiab nws ho los tau li cas. Thaum ua lub sij hawm Yaj Zoo thiab tus yawg ntawd tseem sib sib tham, tus yawg ntawd nws tham zoo nkaus li nws paub tag nrho Yaj Zoo lub neej tag nrho. Yaj Zoo nws thiaj li tau nug rau tus yawg ntawd lawm hais tias, Ua li txiv hlob, yog li ntawd kuv tus kwv ne nws ho yuav mus ntev npaum li cas kuv thiaj li rov qab tau ntsib nws? Tus yawg ntawd nws thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, Me tub, los ntawm nws thiab koj neb puav leej yog tau koj txiv cov khawv koob, tab sis koj tau ib hom nws ho tau ib hom. Txoj kev uas neb leeg yuav rov qab los sib pom mas nws yog qhov nyuaj tshaj plaws li. Tsis paub tias yuav yog thaum twg neb mam li rov qab tau sib ntsib, tab sis mas yeej yuav tsum muaj txoj hmoo neb yeej yuav tsum rov qab tau los sib ntsib. Tab sis lub sij hawm ntawd ntshe neb ob leeg nyias twb laus nyias tag lawm, vim rau qhov lawv hais tias nws mus ua nws lub luag hauj lwm, ho koj muaj koj ib lub luag hauj lwm lawm, ces tej zaum ntshe neb ob leeg txoj kev sib ntsib yuav nyuaj heev. Yaj Zoo thiaj li tias, Es yog li ntawd kuv yuav ua li cas? Tus yawg ntawd thiaj li tias, Tsis txhob txhawj me tub, koj twb los rau saum hauv tsua ntawm no lawm. Nyob rau thaj chaw ntawm no yeej tsis muaj txoj hau kev tawm mus rau qhov twg kiag li. Tab sis yog tias tus neeg ncaj ncees tiag, mas nws yuav tawm tau ntawm thaj chaw ntawm no mus yam yooj yim heev li. Tab sis tus twg yog tus neeg siab phem, siab tsis ncaj tsis ncees, yuav tawm ntawm kuv thaj chaw ntawm no mus mas yog ib qho nyuaj tshaj plaws li. Yog li ntawd cia li no, koj twb los nrog kuv nyob lawm ces cia hmo no ib hmos tso, txog tag kis kuv mam li pib qhia kuv zaj khawv koob rau koj. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Ua li ntawd. Ces hmo no nkawd ob leeg txawm cia li mus so lawm. Ces tag kis ntawd Yaj Zoo nws nyuam qhuav xeev los no, ua cas lub ntuj twb tseem tsis tau pom kev. Lub ntuj ho tseem tsaus ntuj tsaus teb ntiv dub nciab xwb. Tus yawg ntawd rau ib lub qhov cub cig lam lug nyob rau sab nraum tog tsev. Yaj Zoo nws tsim los txog, tus yawg ntawd twb hnov nws lub suab qw ntsov hij hoj puag nram tog tsev tu lawm xwb. Yaj Zoo thiaj li txawm tawm mus saib saib yog leej twg. Thaum Yaj Zoo tawm mus txog, Yaj Zoo saib ua cas tus yawg ntawd muab nws lub tsho hle tag, hnav tib lub tsis xwb, mus hauv khaj nws cov txuj nrov fij fwj rau ub rau no yam muaj ceem kawg nkaus li. Thaum no lub Yaj Zoo nws txawm tuaj pem ib cag ntsia ntsia. Yaj Zoo nws txawm los ze zog rau ntawm lub qhov cub thiab los zaum nyob rau ntawd ntsia tus yawg ntawd ho khaj nws cov txuj. Tus yawg ntawd nws txawm yog nws cov txawj teg nrov fij fwj fij fwj tag nrho. Nyob rau lub sij hawm ntawd los tab tom muaj cov nyiaj puav ya hmo ntuj, tab tom ya nrov fij fwj rau ub rau no. Ua cas pom tus yawg ntawd dhia kiag tib teg ntswj lees, ua cas pom ob tug puav, uas yog cov puav ya tsaus ntuj ntawd na yom, poob kiag nrov pij pauj ob tug nkaus. Tus yawg ntawd nws txawm hais rau Yaj Zoo lawm hais tias, Me tub Yaj Zoo, mus lawm tom ko khaws ob tug nyuag puav ko coj los rau ib ci noj. Yaj Zoo thiaj li hais tias, Nyob rau qhov twg? Tus yawg ntawd nws txawm taw tes, uas yog tias txawm taw tes ib nyuag qho deb zog rau ntawm Yaj Zoo li plaub tsib dag rau tod lawm. Yaj Zoo nws txawm khaws kiag tau ib tug me nyuam taws muab yoj yoj cig cig mus txog rau tod mam li ntsia ua cas ob tug puav tuag tsa taw kus. Ib tug no mas ntshe yuav loj ib yam li ib tug me nyuam qaib ib lub hlis lawm ntag. Yaj Zoo thiaj li txawm khaws nkaus ob tug puav ntawd thiab nqa los, ntsia rau ntawm ob tug puav ntawd ib cheb nram qhov twg ua cas yeej tsis pom li cas li. Yaj Zoo nws nqa los txog, ces Yaj Zoo nws tus txiv hlob twb los khaws tsho hnav, thiab twb los nyob khooj yig rau ntawm qhov cub lawm. Tab tom ua ib lub lauj kaub mov nphau dim dhum dim dhum, nkawd ob leeg ua mov yog ua rau hauv cov tog tsaj xyoob xwb. Ces Yaj Zoo txawm nug rau Yaj Zoo tus txiv hlob tias, Txiv hlob, nyob cheeb tsam tej no muaj dej thiab los? Tus yawg ntawd nws thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo tias, Muaj kawg. Tag kis pom kev ces koj yeej yuav pom xwb, tus dej ntawm no yog tus dej uas ntws tau yam tsaws tsag siab tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws. Kuv los nyob rau ntawm thaj chaw no ces yeej tsis xav ncaim mus li lawm. Yaj Zoo thiaj li tias, Tej zaum ntshe koj yuav nyob tau kaj siab heev li pob. Tus yawg ntawd thiaj li tias, Yog lawm, nyob rau ib cheeb tsam tej no yog ib qhov chaw nyob tau kaj siab heev. Yaj Zoo thiaj li hais tias, Txiv hlob, es ua li cas ob tug puav ntawm no nws ho tuag tau li cas? Tus txiv hlob thiaj li tias, Ob tug puav ntawm ko ces twb yog kuv tua xwb. Yaj Zoo thiaj li tias, Koj tua tau li cas no? Koj nyob rau puag tod ho ob tug puav ho tuag puag tom no, yog koj tua li cas tiag? Thiab twb tsis pom nkawd leej ua li cas kiag li, saib los mus lawm mas zoo nkawd cia li tuag nkawd lawm xwb. Tus yawg ntawd thiaj txawm luag luag thiab tias, Me tub, ua zoo saib mas, koj khaws ob tug puav ntawm ko coj los koj sim saib rau ntawm lub caj dab ces koj yeej yuav pom xwb. Yaj Zoo nws mam li muab ob tug puav ntawd cov me nyuam plaub coj mus tshawb tshawb saib no ua ciav yog cov me nyuam koob uas yog cov koob ua poj niam ua paj ntaub xwb. Teb ntsia plaws ob tug puav ntawd caj dab tshab plaws xwb. Tus koob ces yuag luaj tawm rau sab tod, ob tug puav cia li tuag tsa taw kus ncom cees lawm. Ua rau Yaj Zoo nws ceeb plhawv thiab nws thiaj li tias, Ua cas ob tug puav ntawm no yuav tsaug tua ob rab koob me tag npaum no tab sis ua cas ho tuag tau thiab? Tus yawg ntawd thiaj li tias, Me tub, ntawm ko nws tseem yog ib hom txuj uas dog dig xwb. Koj twb tsis tau ntsib hom txuj uas txaus ntshai tshaj ko. Tseem muaj hom txuj uas txaus ntshai tshaj ko, ntsia koj xwb koj yeej muaj peev xwm tuag tau ntag. Yaj Zoo thiaj li tias, Hom txuj dab tsi ua cas yuav muaj hwj huam luaj? Tus yawg ntawd thiaj li sawv tsees thiab xyu kiag ib suab. Nws thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, Me tub, nyob rau ntiaj teb no, koj ntsia dhau ntawm lub ntuj no rau puag saud los ho tseem tshuav ib txheej ntuj, dhau txheej ntawd los ho tseem tshuav ib txheej thiab. Yog li ntawd koj yuav ua li cas paub? Ntiaj teb no koj muaj ib txoj sia tab sis luag ho muaj 10 txoj. Koj tua tau luag ob peb zaug tab sis luag ho ciaj ob peb zaug, twb tsis paub tias yog luag ua li cas, yog luag muaj luag hom tshuaj dab tsi, los yog tias luag muaj zoo txuj los yog zoo ci, los puas yog tias luag muaj hauv tshuaj kub muaj tsuas, yus yeej tsis paub li. Tab sis yus ho raug luag tua ib zaug xwb ces yus cia li tuag ncaj qha li lawm. Qhov no ces txawm yog hais tias tib neeg muaj txuj nws yog ib tug neeg uas txaus ntshai, tab sis nws ho yog ib tug neeg uas nyob rau txoj kev phom sij. Nws zoo tam ntua li yog ib tug neeg uas nyob siab tshaj plaws nyob rau puag saum lub roob, ntsia pom thoob plaws ib cheeb tsam tiaj ncag thiab toj roob hauv pes. Tab sis coob leej ntau tus xav nce tuaj mus nyob rau ntawm nws qhov chaw thiab nrog nws saib, tab sis thaj chaw ntawd tsuas muaj nws ib leeg xwb thiaj li muaj tsab peev xwm los mus sawv thiab los mus ntses tau thaj chaw ntawd. Yog li ntawd yuav tsum muaj coob leej ntau tus tuaj tawm tsam kom yeej. Lub sij hawm thaum uas tus tswv ntawd nws tuag thiaj li muaj neeg los hloov tau nws qhov chaw thiab nyob. Yog li ntawd, ib tug neeg muaj txuj nws thiaj li txaus ntshai tag npaum li no. Txawm hais tias yuav yog ib tug neeg dog dig xwb los yeej txaus ntshai heev li. Yog ib tug neeg uas nws muaj zoo txuj, tus neeg ntawd twb haj tseem tsis tau txaus ntshai ib yam li tus neeg uas muaj zoo tswv yim. Ib tug neeg uas yog koj tus yeeb ncuab, tus ntawd haj tseem tsis tau txaus ntshai ib yam li koj tus phooj ywg kiag no me tub. Yog zoo thiaj li tias, es yog li ntawd ne, ho puas tshuav ib yam dab tsi uas txaus ntshai tshaj ntawm ko li thiab? Tus yawg ntawd thiaj li tias, qhov uas txaus ntshai tshaj plaws nyob ntawm peb tib neeg xwb. Qhov uas txaus ntshai tshaj plaws nws tsis yog dab tsis yog tsov, thiab nws tsis yog neeg phem tub sab tua neeg. Qhov txaus ntshai tshaj plaws nyob ntawm peb tib neeg lub paj hlwb, los rau ntawm peb tib neeg tus nplaig. Peb tib neeg lub paj hlwb muaj tsab peev xwm xav tau, thiab muaj peev xwm tua los ntawm lub paj hlwb. Ho nyob li ntawm tus nplaig muaj tsab peev xwm txhais ib zaug xwb. Muaj txog txhiab txhiab pua pua leej tuaj tua koj, yuav tsum tua kom tau koj tuag. Qhov ntawm no yog qhov txaus ntshai tshaj plaws los ntawm peb tib neeg. Txawm tias koj yuav txom nyem thiab nplua nuj los nyob rau ntawm koj lub paj hlwb, thiab qhov ntxiv uas yuav los pab tau koj nyob ntawm koj tus ntsis nplaig. Yawg Zoo thiaj li tias, yog li ntawd ne, puas yuav muaj ib yam dab tsi uas yuav los daws tau thiab? Tus yawg ntawd thiaj li tias, nyob ntawm yus lawm xwb. Tej ntawd koj tsis ntseeg tau tias nws yuav tshwm sim los rau yus tus kheej, tsuas yog yuav tsum nco ceev faj yus tus kheej tas mus li. Tus yawg ntawd thiaj li txawm rov qab los zaum zog, nws thiaj li hais kiag rau Yaj Zoo hais tias, me tub Yaj Zoo, muab tus puav ntawm ko pov rau lub qhov cub. Yaj Zoo nws thiaj li txawm pov kiag ob tug puav nrov pauj rau lub qhov cub. Ob tug puav thiaj li cig cig. Tus yawg ntawd thiaj li tias, muab tsho los dob. Yaj Zoo nws thiaj li txawm muab tsho coj los dob tib tug plaub kub nyiab tag. Yaj Zoo nws muab dob dob tag nrho, tus yawg ntawd nws thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo hais tias, lub sij hawm no tab tom pom kev lawm, tab sis nws yog ib lub sij hawm uas lub ntuj pos huab heev. Yog li ntawd lub sij hawm no yog lub sij hawm uas zoo, koj thiab kuv cia li noj tshais tsuag tsuag. Kuv yuav muab ib tsab ntaj ntawm no rau koj. Kuv yuav kom koj mus tua ib tug tim tswv, thiab koj yuav tsum ua koj lub siab tawv kom txaus, tsis txhob ntshai thiab tsis txhob khiav tus tim tswv ntawd li. Tus tim tswv ntawd yog ib tug tim tswv uas kaus ntev thiab txaus ntshai. Yog tias koj mus lawm, yuav tsum ua kom zoo koj thiaj li yuav tawm tsam yeej nws. Yaj Zoo thiaj li hais tias, yog li ntawd es kuv yuav ua li cas, kuv twb tsis muaj ib qho txuj li ne. Tus yawg ntawd thiaj li tias, tej ntawd koj yeej tsis yuav txuj, tsis tas yuav siv txuj li, siv koj lub siab tawv qhawv tawv qhi los mus tawm tsam nrog nws xwb. Nco ntsoov lawm hais tias koj tsis txhob khiav nws. Yog tias koj khiav nws, koj yuav yog ib tug neeg uas tais caus, txog thaum ntawd koj yuav tsis muaj tsab peev xwm tuav tau kuv zaj khawv koob uas yuav qhia rau koj los siv koj cov tub ntsuj. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, yog li ntawd koj yuav kom kuv ua li cas no? Tus yawg ntawd thiaj li tias, koj yuav tsum tua kom tau tus tim tswv ntawd, thiab ib qho ntxiv koj yuav tsum los ntsib kuv lub sij hawm thaum uas tseem tsis tau tsaus ntuj. Yaj Zoo thiaj li tias, yog li ntawd, yog tias kuv tuag no ho yuav ua li cas? Tus yawg ntawd nws thiaj txawm luag luag thiaj tias, tsis muaj hnub koj yuav tuag tau li os. Ntseeg kuv mas, ntseeg tau lawm tias koj tus kheej yuav tsis ua li cas. Yaj Zoo nws thiaj li tias, ua li ntawd kuv yeej ntseeg kuv tus kheej txaus lawm. Ces thaum no nkawd leej thiaj li txawm noj mov tsuag tsuag tag nrho. Thaum nkawd leej noj tag nrho, tus yawg ntawd nws thiaj li txawm mus nqa tau ib txoj siv liab. Txoj siv liab ntawd dav thaj tsam li peb nti, ho qhov ntev tiv thaj tsam li plaub dos ntawd. Tus yawg ntawd thiaj li txawm coj los muab Yaj Zoo cov plaub hau faib tsuag tsuag, thiab muab pav kiag ntawm Yaj Zoo lub hauv pliaj los rau tom Yaj Zoo lub xwb qwb. Tus yawg ntawd thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, txoj siv liab ntawm no yog ib txoj uas pov hwm koj, yog li ntawd koj kav tsij mus tsam ib pliag lig sij hawm. Tus yawg ntawd nws thiaj txawm pov kiag ib tsab ntaj tuaj rau Yaj Zoo tam sim, thiab hais rau Yaj Zoo tias, koj kav tsij mus tsuag tsuag los na, kuv nyob hauv tsev tos koj xwb, nco ntsoov tias koj yuav tsum rov qab los ntsib kuv. Yaj Zoo nws thiaj li txawm nyo hau nyem thiab tawm tuaj mus tib tug dub txig lawm. Thaum no lub ntuj pos huab nti, Tus yawg los puas yog tias Yaj Zoo tus txiv hlob nws tau hais rau Yaj Zoo hais tias mus ntawm Yaj Zoo lub me nyuam tsev ntawd mus thaj tsam li 10,000 tawm dag npab rau puag pem roob lawm, thiab pem lub roob pem tuaj rau ntawm thaj chaw ntawm no ntsia, lub roob no kuj tsis yog ib lub uas yuav nqaim nqaim thiab, vim lub roob ruam no yog ib lub uas tuaj nyob rau hauv nruab nrag, thiab yog ib lub uas dav tshaj plaws li. Qhov dav thiab qhov ntev los ntawm lub roob no mas yeej tsis paub hais li, dav thiab dav li xwb. Thaum uas Yaj Zoo nws taug kev tuaj thiab tuaj mus lawm lub, ib kev tuaj ces cua hlob zuj zus, cua hlob zuj zus, qhov nag cia li pib los nag tshauv tshim tshia. Thaum no Yaj Zoo nws tuaj tuaj tuaj, ces hnov tau lawm hais tias xyoob ntoo ces pib loj zuj zus xwb. Thaum Yaj Zoo nws tuaj nto kiag rau puag pem hauv roob, ua cas huab pos kiag ze ze, yeej ntsia tsis pom ob dag rau tom ntej li ntag. Ua cas Yaj Zoo nws tuaj txog ntawm ib thaj chaw, thaj chaw ntawd nws yog ib lub tiaj nrag, ntsia thoob plaws ib cheeb tsam mus rau puag tim tej, tab sis ho yog nyob rau hav zoov lawm. Yaj Zoo nws txog kiag rau ntawm lub tiaj nrag ntawd, ua cas txawm hnov ib lub suab quaj nyooj lawm tam sim. Yaj Zoo nws twb mloog tsis tau lawm tias lub suab no quaj qhov twg tuaj. Yaj Zoo tsuas hnov hais tias nws nyooj lawm rau pem Yaj Zoo hauv ntej xwb. Yaj Zoo nws txawm ntsia kiag ntawm nws, deb thaj tsam li xya tawm dag npaj rau puag tid. Yaj Zoo nws ntsia kiag pom lub qhov muag txais lawv cov huab los puas yog tias ntaus cov nag tuaj mus tib lub qhov muag liab ploog. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li txawm xav txog puag thaum ub uas Yaj Zoo txiv hais rau Yaj Zoo lawm hais tias, me tub, yog tias nws yog ib tug tsiaj qus thiab tsiaj tsis txais, thiab tsiaj tsis txais, nws yuav sib txawv los ntawm ob lub qhov muag. Cov tsiaj qus no yog cov uas dog dig xwb no ces koj yuav ntsia pom nws ob lub qhov muag cig ntsuab xiab thiab muaj ntsis xiav lees, ho yog cov tsiaj uas txaus ntshai xws li hma thiab tsov, los rau cov tsiaj uas txaus ntshai yuav muaj peev xwm tua tau neeg. Cov ntawd ces koj ntsia txais los ntawm nws ob lub qhov muag, nws ob lub qhov muag yuav cig liab ploog ib yam li lub nplaim taws. Dhau qhov ntawd lawm, yog tias koj mus ntsib pom cov tsiaj uas qhov muag cig ntsuab xiab xiav lus ntawd, ces cov ntawd tsis yog cov uas tua tau neeg thiab nws tsuas yog muaj ntshai koj lawm xwb. Tab sis yog cov uas qhov muag liab ploog ntawd mas koj ceev faj nawb me tub. Yaj Zoo nws txawm ua yog tias nws txawm xav txog kiag thaum uas Yaj Zoo txiv nws hais li ntawd rau Yaj Zoo. Yaj Zoo nws thiaj li txawm xav zoj li tias tus tid yuav tsum yog hma sis yog tsov lawm xwb. Yaj Zoo nws tab tom xav xav li ntawd xwb ua cas cia li dhia tej plhaw tid tuaj mus nyooj laws xwb. Tej plhaw mas yuav dav thaj tsam li plaub dag. Tuaj tid tuaj ces tej plhaw xwb, ob plhaw tuaj ti ntua rau ntawm Yaj Zoo lawm lauj. Yaj Zoo nws twb thau tsis yeej ntaj tag nrho li. Tus tsov ntawd nws thiaj li txawm tuaj ob sab tes tuaj khwb ntiag nias hlo Yaj Zoo ob lub xub pwg. Yaj Zoo thiab tus dov ntawd uas yog tias tus tsov ntawd thiaj li txawm dov nrov vij voog rau ntawm thaj chaw ntawd. Nag tshauv tshia tshis xwb lauj, cua hlob li hlob. Thaum no Yaj Zoo nws saib zoj, yog tias tsis ua tiag ces yeej yuav tuag xwb. Tus tsov ntawd tsua lub qhov ncauj ces twb tsua ras yuav luj haum Yaj Zoo lub taub hau tag nrho, vim Yaj Zoo nws tsuas yog muaj 5 lub xyoos ntau xwb. Ces thaum no lauj, Yaj Zoo nws thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj uas yog Yaj Zoo tus txiv hlob muab rau Yaj Zoo ntawd coj los mus cug loo rau tus tsov cua ces nkhis nkhis khoom khoom xwb. Thaum no tus tsov nws xa ob peb kaug rau Yaj Zoo rab ntaj yeej tsis ua li cas, vim Yaj Zoo rab ntaj nws yog ib rab ntaj hlau xwb. Ua rau tus tsov ntawd ib tug kaus los yuaj lov kiag ua rau tus tsov ntawd nws thiaj li txawm thaub qab ncho thiab tsuab nws lub qhov ncauj ntawd nrov kig kawg. Yaj Zoo nws sawv tsees, nws xav zoj tias tab tom yuav khiav, tab sis Yaj Zoo nws ho xav zoj lawm tias nws tus txiv hlob twb hais rau nws lawm tias kom tsis txhob khiav. Yog tias tseem khiav thiab, mas nws yuav kawm tsis tau nws tus txiv hlob cov tub ntsuj thiab zaj khawv koob uas los tuav nws cov tub ntsuj. Nws thiaj li txawm ua lub siab tawv qhwv rho zog nws rab ntaj thiab khiav plaws tom no tuaj mus nrog tus tsov sib tawm tsam. Yaj Zoo nws yeej xav lawm tias zaum no ciaj los ciaj tuag los tuag. Yaj Zoo nws thiaj li txawm teg plhaw tuaj mus no, ua ciav tus tsov npuaj tib teg ua rau Yaj Zaus hauv siab nrov phoob, ua nws Yaj Zaus nws poob thav, rov qab nrov poog rau hauv av rau Yaj Zaus ces ib ce ces sab li sab xwb. Tus tsov ntawd nws thiaj li txawm khiav kiag tib plhaw tau los xa tib kaug rau Yaj Zaus sab tes ntawd los puas yog tias Yaj Zaus nws muab nws sab tes coj los cug. Ces tus tsov xa tib kaug rau Yaj Zaus sab tes pob txha nrov nqis nqaws, ua rau Yaj Zaus nws qw kiag tib suab nrov nrog tam sim. Thaum no lub Yaj Zaus nws lub cev, nws cov ntshav rov qab tawm los lawm lauj. Ces zaum no Yaj Zaus nws zaj khawv koob thiaj li rov qab ua hauj lwm. Thaum no Yaj Zaus sab tes ntawd thiaj li txawm hloov zoj tib sab tes loj zog qhov qub, ua rau tus tsov ntawd nws hnov tau hais tias ua cas sab tes ceev zog lawm, nws thiaj li txawm thaub qab ncho nws ob tug kaus los yuav los puas yog tias tam sim no ces tshuav ib tug lawm xwb, ntshav ces liab ploog xwb. Thaum no Yaj Zaus nws thiaj li txawm sawv tsees tam sim nyuj laws lawm thiab. Tus tsov ntawd nws saib zoj ua rau nws qhov muag ces tsuas ua Yaj Zaus sawv tsees li ib tug tib neeg thiab nqa rawv ib rab ntaj hlau. Tus tsov nws thiaj li txawm teb plhaw tau tuaj mus. Yaj Zaus thiaj li txawm nqa kiag nws rab ntaj ntawm no tuaj mus thiab. Tus tsov tua tej npuag rau Yaj Zaus ntsej muag, tab sis Yaj Zaus nws ho nkaug kiag nws rab ntaj ntawd tuaj tshab plaws rau tus tsov lub plab tshwm plaws rau saum nraub qaum, ua rau Yaj Zaus nws thaub qab ncho. Tus tsov los tab tom mos yos tuaj rau Yaj Zaus lawm thiab, ua rau Yaj Zaus nws tus kheej tab tom ntses tsis yeej tag nrho, ua rau Yaj Zaus nws thaub qab kiag nrov poog rau hauv av ua rau ib cheeb tsam ntawd dej meem mias rau ub rau no, vim lub sij hawm tab tom los nag. Thaum no ua rau tus tsov ntawd cia li los tuag khwb ntha rau Yaj Zaus. Yaj Zaus thaum nws ntog kiag rau hauv av, nws thiaj li txawm nyuj lawm thiab ntsiab kiag tus tsov ntawd ib lub pob ntseg, muab tus tsov ntawd tib ntiag los ua cas yeej tsis sawv. Yaj Zaus ib sab tes thiaj li txawm hloov zoj los tuav kiag ntawm Yaj Zaus rab ntaj ntawd, rho kiag ua rau nrov tshuaj ntshav tsuag lawm rau Yaj Zaus ib ce ces ntshav thoob plaws ib ce. Yaj Zaus thiaj li txawm tuam kiag tib teg ua rau tus tsov ya plho nrov poog rau sab nrad. Yaj Zaus sawv tsees thiaj li txawm nqa nws rab ntaj coj muab tus tsov ntawd tsuav ua lwj ua liam ua rau tus tsov ntawd ib ce ntsoog tag nrho. Yaj Zaus nws hnov tau lawm hais tias uas yog thaum nws tab tom, nws lub cev tsov tab tom ua hauj lwm, nws hnov tau lawm hais tias ua cas muaj ib tug neeg ntsia ntsoov nws lawm xwb, yeej nyob tsis deb thiab tsis ze kiag li ntag. Yaj Zaus nws hnov tau lawm tias tus neeg ntawd tab tom nyob tom Yaj Zaus qub qab. Yaj Zaus nws thiaj li txawm tig kiag los mus cuam kiag nws rab ntaj ntawd nrov fwj tuaj mus ceev li ceev xwb. Ua ciav txawm hnov ib lub suab nqes kiag nrov pauj nrov tshib tshuaj rau sab nrad zog. Yaj Zaus thaum no nws thiaj li txawm khiav kiag pem no tuaj mus, tab sis thaum uas Yaj Zaus cov khawv koob lub sij hawm tag, thiaj li ua rau Yaj Zaus nws rov qab qaug kiag nrov toog rau ntawm thaj chaw ntawd, thiaj rov qab hloov cev los ua Yaj Zaus tib tug me nyuam tub me me, nyuam qhuav 5 lub xyoos ntau lawm xwb. Thaum no lub Yaj Zaus nws xeev rov qab los ces lub ntuj twb tu nag, huab twb tshem tag, twb pom qab ntug xiav lus, ho lub hnub ces twb poob puag tim qab ntug, tsuas pom cov huab liab pliv lawm xwb, lub hnub ces twb poob rau tog twg lawm. Yaj Zaus nws mam li sawv rov qab los, ces nws mam li doog doog puag pem los mus. Yaj Zaus sab tes los tam sim no mob li mob lawm xwb thiab. Thaum no Yaj Zaus nws thiaj li txawm coj nws sab tes los txog, tab sis Yaj Zaus nws zaj khawv koob ntawd mas yeej ua rau Yaj Zaus lub cev los yog hais tias cov roj ntsha thiab tej txhua yam uas nyob rau hauv Yaj Zaus lub cev yeej tsis ua li cas, tab sis nyob li ntawm Yaj Zaus daim taw ces yeej yuav tsum ua li cas xwb xwb li. Ces Yaj Zaus nws coj los txog, tus yawg ntawd thiaj li hais rau Yaj Zaus tias, koj los kuj muaj peev xwm kawg li thiab li os, me tub Yaj Zaus, koj kuj yeej tsis ua li cas thiab, los yog tias ua li cas thiab, koj kuj muaj tsab peev xwm tua tau nws pov tseg li thiab tiag, ua rau kuv txaus siab thiab kuv zoo siab kawg nkaus li. Koj ho puas ua li cas? Yaj Zaus nws thiaj li tias, kuv kuj tsis paub tias kuv tua tau tus tsov ntawd li cas lawm thiab, tab sis tsuas yog tias raug kuv sab tes ntawm no me me xwb. Tus yawg los yog tias Yaj Zoo tus txiv hlob thiaj li txawm tias, Yog li ntawd muab rau kuv saib sob. Yaj Zoo thiaj li txawm cev kiag nws sab tes mus rau tus yawg ntawd saib. Tus yawg ntawd nws thiaj li txawm hais tias, Kuv los kuj tsis tau txawj zaj khawv koob foob tshav thiab, ces cia li no, koj mus de tsob tshuaj nyob rau tom txiv hlob tog tsev coj los mus tsoo qhwv xwb. Yaj Zoo thiaj li txawm hais tias, Nyob rau qhov twg? Tus yawg ntawd nws thiaj li txawm taw tes, Nyob rau sab tod lawm. Yaj Zoo thiaj li txawm mus de tsob tshuaj ntawd coj los tsoo qhwv nws sab tes tag, nws thiaj li txawm los nrog tus txiv hlob ntawd zaum. Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, Me tub Yaj Zoo, koj zaj khawv koob no yog zaj khawv koob uas tawv cuag tooj thiab cuag hlau los sav. Koj zaj khawv koob no nws yuav muaj tsab peev xwm los tiv thaiv koj cov hauj lwm, los puas yog tias nyob rau ntawm koj cov pob txha dhau los mus sab hauv lawm ces yeej yuav tsum tsis ua li cas kiag li ntag. Tab sis nyob li ntawm koj cov nqaij tawv, nws yuav to thiab yuav ua li cas los xij, tab sis txij li ntawm koj cov txha los mus rau hauv koj cov siab cov ntsws nws yeej yuav tsum tsis ua li cas, vim koj zaj khawv koob nws mus pov hwm nyob rau sab hauv lawm. Yog li ntawm no, koj zaj khawv koob no ces yog zaj uas tawv cuag tooj thiab cuag hlau lawm ntag. Yog li ntawd, nws yog ib zaj uas muaj peev xwm thiab khov thiab ruaj muaj zog heev li. Yog li ntawd, kuv yuav siv kuv zaj khawv koob no coj los qhia tswj koj los tej zaum zaj khawv koob no yuav kawm ntev. Yog tias koj yog ib tug neeg uas cim xeeb zoo no ces tej zaum kawm li rau lub hli xwb ces yeej kawm tiav lawm. Ho yog tias khawv koob thiab koj laj lim tswv yim yeej tsis zoo kiag li no ces thaj tsam li ib xyoos ntawd. Yaj Zoo thiaj li tias, Ua, zaj khawv koob ua li cas yuav mus kawm ntev luaj? Tus yawg ntawd thiaj li tias, Zaj khawv koob ntawm no yog tias cov cim xeeb tsis zoo tiag tiag, sim neej no yeej kawm tsis tau li. Tsuas muaj cov uas kawm tau lub sij hawm rau lub hlis ces tsawg kawg nkaus li lawm. Yaj Zoo thiaj li tias, Yog li ntawd kuv txiav txim siab kawm, txhawm rau qhov kuv yuav tawm ntawm koj lub roob tsuas no mus thiab kuv yuav tawm mus ncig teb ncig chaw. Tus yawg ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd, kuv yeej paub lawm hais tias koj yeej yuav tawm mus nrhiav koj tus kwv xwb xwb li puas yog? Yaj Zoo thiaj li tias, Yog, sim neej no kuv muaj ib tug kwv xwb, kuv yuav tsum tawm mus nrhiav kom tau nws, thiab coj kom tau nws rov qab los nrog kuv nyob. Txawm tias nws yuav muaj lub, los yog tias nws yuav muaj lub hauj lwm maj thiab ceev thiab muaj nuj nqis npaum li cas los xij, tsuas wb ob kwv tij tau nyob ua ke, tej lub hauj lwm ntawd tsis tas yuav yuav lawm. Thaum no tus yawg ntawd thiaj li tias, Zoo heev, koj yog ib tug neeg uas txawj hlub koj cov neeg uas yog cov neeg uas nyob ze rau ntawm koj tshaj plaws li. Yog li ntawd ces ua li no, nyob rau tag kis rau kuv mam li qhia rau koj, lub sij hawm no los twb yuav tsaus ntuj, tag kis mus xwb ces wb xub pib na. Yaj Zoo thiaj li tias, Ua li ntawd es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no ces kuv tsuas yog muab tham cia rau xaus li ntawm no lawm xwb. Kuv kuj nyuam qhuav xyaum los tham dab neeg xwb thiab ces tham tu ncaj tu ncuag, thiab kuv los kuj ho tseem tsis tau paub tham npaum li cas, ces kuj thov txim nej sawv daws thiab. Thiab tej zaum kuv twb kaw tau tej me suab ub suab no nrog rau hauv kuv txoj dab neeg lawm los thov nej sawv daws tsis txhob xav li cas. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.